No van a creer lo barata que está la aspiradora viral de TikTok. Esta increíble aspiradora inalámbrica destaca en su poder de succión y versatilidad. No te pierdas las ofertas del Black Friday y consigue este excelente ayudante con un increíble descuento. Además las tienen en diferentes colores. Absorbe todo de una pasada. Puedo limpiar más con facilidad y alcanzar lugares que antes no podía limpiar. Es tan fácil y versátil de usar que se ajusta rápidamente para realizar diversas funciones. Olvídate de las largas horas de limpieza con esta versátil y potente aspiradora.